Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balas yung tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tiya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga tinga ti aldaw ti Lunes kakailan 4 apo ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2022 no kita enteo deti ti rugi ti lawas parang isu ti rugi apo digiti baro nga opisyales gagihim kabsat lupay adu digiti nakapagsapatan na especially ti biyang ti madaydayo nga presidente ti pagilian tayo nga Pilipinas. Okay, dati apo ti pagamyo ni Robert de la Cruz kadwatay di technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Tap na awisin na kayo nga makidanggay ka na kami para itintay panagidasar kari ti tupikos issues ken damdamag nga intay talantanen ken pagsisinukatan ti kapan panunutan kakailan. Okay, dito insagana tayo apo ngayon tayo pag sisinukatan ti kapan panunutan may sa 7 bilyon pesos nga balor ti Shabu na konfiskar apo ti PIDEA ije Quezon City ken ijay Cavite. So sapay apo ta saan niya pakitang gila si ti baro a presidente detoy nga accomplishment ti biyang ti Philippine Drug Enforcement Agency gagayem ken kamsat. Kabayatan na grupo digitay nurse dati apelada ken ni presidente Bongbong Marcos kalpasan na po nga nagpakadan ti Health Secretary ti Pagilian nga Pilipinas nga ni Francisco Duque dito nga grupo digiti nurse kunada ket masapol nga ti pilyan ti presidente nga agbalin niya DOH Secretary ket addaan iti panangisakit iti trabaho ken siguro ti Pagilian sa bagay kasapulan unay apo ti kadda ti mangidaulo iti Department of Health gapu iti deti sang sangwenteo nga epekto apo ti COVID-19 no malagipyo idi unana ado digiti manggutgutigot ken presidente Rodrigo Duterte nga ikaten na ni Francisco Duque gagiyem ken kabsat ngem ti sungbat ti dati nga presidente asinno ti sukat mo asinno ti eksperto iti biyang ti COVID ket damo nga pasamak detoy itintero alubong gagiyem ken kabsat so tatta nagpakada na po ni Duque DJ ti apela digiti nurse gigiyem grupo digiti nurse nga pilyen ni presidente Bongbong Marcos ti addaan iti panangisakit iti biyang ti Pagilian kang runaan na iti salunat. Iti sabali nga bangir deti baro apo nga Justice Secretary gagiyem ken kabsat nga ni Justice Secretary Jesus Crispin Buing Remulla digiti taga Cavite apo digiti political kingpin ti Cavite Remulla gagiyem ken kabsat adda apo deti nagbalin nga rakurak na gagiyem ken kabsat binanatan na apo ti tallo kadagiti ahensyas ti gobyerno nga deti babaen ti Department of Justice nga idawlan na kas ti LRA Land Registration Authority Bureau of Corrections ken kastameten ti Bureau of Immigration ana digiti nagbalin nga banat ni Remulla kadagiti nga tallo nga ahensya ti gobyerno nga adda apo iti babaen ti Department of Justice padaanan nyo gaput dakkel apo nga pasabog deti inaramid ni Remulla iti umuna nga aldaw na apo nga panakisango na kadagiti adda ti babaen na iti Department of Justice. Okay, kasangmanan na po nga rugyan tayo nga talantanen digitoy nga insagana tayo nga pagsasalitaan pagsisinukatan ti kapampanunutan Pagyamanan tayo, tigiti naayat nga tumultulong kada tayo para di pa nakaidanon ti programa Damdamag ni Berto, ti CB Farm, Weno Kalawagan, Belisario Farm, ije Baresbes ding Rasilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, keni Mrs. Jeanette Belisario. Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Carmela Walker, San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. CLJ Store, iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, ken Mrs. Celia Perdonio. Agsapsapul pegit din ni Mr. Perdonio, iti manicurista, iti amuna apo ti ag-trim, iti buok, ag-hairday, kada iso aminen nga trabaho, beauty
work gagayim kayong kabsat. So no interesado kayo, mabalin nyo apo ti makipagkita iti biyang ni Mr. Perdonio, Jaime Perdonio, iti CLJ Store. Masaraka na po iti Barangay 22 Batak Road, gagayim ken kabsat. Agyaman tayo pa ken Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Juanito Moller Pariolen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte, belated happy birthday my classmate. Ni Friends Jose iti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Kaya ni Mr. Jewel Centillas manipod po iti Lahaina, Maui, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo. Ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimuar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Okay, tuloy. Rubian tayo po, di kiti insagan na tayo, iti pagsasaritaan iti dito yung ating aldaw, iti programa tayo damdamag ni Verto. Dito first official day in office, ti barong Justice Secretary, gagawin kabsat nga ni Jesus Crispin Buying Remulla, ada dito panangawag na apo, kadito thriving syndicates, gagawin kay kabsat, kadito kangrunaan nga problema, nga ahensyas ti gobyerno nga dati babaen ti Department of Justice in binsa-binsa wenno in naganan sa gaysa ni Remulla dagitoy nga ti Land Registration Authority, Bureau of Immigration, ken kastameten ti Bureau of Corrections gigiyem kabsat. Ano yung problema sa Bucor? Ada dakkel nga problema tata dati pan nakapapatay apo digiti drug lord nga nakabalod. And at the same time, diti pan nakakakusar ti sa pagbaludan nga paggapgapwan digiti maiwarwaras nga illegal a druga. Gagiyem ken kabsat nga dati apo ti nakakaswan ni dati ni Senator Leila de Lima. Gagiyem ken kabsat. Base ken ni Remulla, gagiyem ken kabsat, siya mapulo ket siyam nga porsyento ti dagiti tattao nga adda kadigitoy nga ahensyas ti gobyerno ket nasasayaat saan da nga involved dito ti panang describir ni Remulla gagiyem ken kabsat iti laing bigata iti flag raising ceremony ti Department of Justice gagiyem ken kabsat. So 1% kunana ti depektibo nga tattao kadigitoy nga pangopisinaan gagiyem ken kabsat. Medyo natangke na po digitoy balikas ti barong DOJ Secretary Crispin Remulla gagiyem ken kabsat. Kunana addan digitoy informasyon nga dimanon ken kuana before pa nga agasumer kas Justice Secretary gagiyem ken kabsat nga digitoy ket official ken unofficial ngem iti panangadal na kadigitoy nga nasaong informasyon nga dimanon ken kuana gagayem ken kabsat adda pagibasaran isu nga masapol ti panagtrabaho ken kastameten panagtitinulong in example ni Remulla gagayem ken kabsat ditoy alleged syndicate iti Land Registration Authority LRA nga ditoy ket adda iti branch ti gobyerno nga mahana nga inlawlawag digitay nagnagan apo ngem kunana grab prone tinasaong ahensyas ti gobyerno gigiyem ken kabsat no pa adda ti babaen tinasaong departamento ti Department of Justice gigiyem ken kabsat adda digitay naalan nga report kadetoy wenno rimwar nga report kadetoy Menardo Guevara led anti-task force probe iritawen 2021 gagiyem ken kabsat. Sa bagay saan nga lingid kada tayo uray iti LRA iti kabukbukudan tayo nga lugar adda digiti reklamo apo dita gagayem ken kabsat adda digiti umay agreklamo kasano nga takit ni in papel damit latta deti dagamin in papel damit latta nga di minamamuanay kukwa damit ket nakalawlawag nga kukwa digiti ancestors wenno digiti digiti naganak kada kami yung mga ganon gagiyem ken kabsat. So adu digiti mamati nga adda sindikato wenno maararamid dita dapat digiti api nga nagbayag met lang nga rumwar diti titulo ko na change of ownership kuma gigiyem ken kabsat or nagatang na api nga nagbayag ada digiti kasjay di kwa digiti rimswang problema gagiyem ken kabsat nga umawawat ti pasuksok dagitoy nga empleados ken opisyales kadetoy nga so itata in parwar ni Remulla gagiyem ken kabsat in naganan na ti LRA kas graft prone gagiyem ken kabsat no kumakalsada ket accident prone gagiyem kabsat ngem detoy ahensya ti gobyerno ket graft prone base ti baro nga Justice Secretary nga ni Remulla gayem ken kabsat o exact words ni Remulla, kayo ba dito nakasama ko ay papayag na tumagal pa ang sindikatong ito na marahil darating ang isang araw na lahat ng tahanan natin, lahat sa tahanan natin ay makuha na nila kapag ating pinayagan na sila ay manaig po sa ating lipunan. Ayun, yun yung gagiyem kay kabsat. So, mamati ni Remulla nga no agbayag pa gagiyem kay kabsat no pa siya kakit amok nga nabayagan na mapaspasamak digito yapo bayat ti kadak ti dandani talupulo
nga tawin iti radyo ket adun digiti naawat tayo nga reklamo may panggep iti detoy nga ahensya ti gobyerno gagayem kay kamsat at dadta diti tengo nakaruden handi parwar diti titulo or anyaman na po nga pakakitaan niya agtagikwa ka aghingga nga di ka agpasuksok ti akusasyon yun akwada gagayem kay kamsat so detoy apo napintas nga pangrugyan sapay apo to deti nga takder ni Secretary Crispin Remulla ket matakderan na aging gana nga dimalpas deti termino na nga inpaay ken kuana ti barong presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gagayem kamsat irimet biyang ti Bureau of Immigration talaga nga sinaggaysa ni Remulla digito nga talong ahensyas ti gobyerno kunana nga adda iti paspasama wenno adda iti extortion syndicates malagi piapo diti pastillas scheme gagayem ken kamsat dapat iba paspasamak nga human trafficking babaen ka dito nga sindikato ken protection syndicates gagiyem ken kamsat dinakamat ni Remulla ngiri babaen ti liderato ni dating nga presidente Rodrigo Duterte adda ti plunder conviction iparwara po nga conviction nga dati ket para iti wenno na hatol ken ni former immigration officials gapo iti bribery scam panagpasuksok ken na-involved dito apo ni gaming tycoon Jack Lam malagip yun ni Jack Lam di ba nagbalin niya tanya gapo tinaga na dito Lawag City ken Ilocos Norte after nga isuna nag-take over kaditi 5-star hotel ti Fort Ilocanja Resort Hotel gagiyem ken kamsat adamet digiti kaso wenno charges nga naipila apo bayat ti napalabas nga administrasyon na kontra kaditi opisyales nga involved iti pastillas scam diti dakamatek di ba ada diti Department of Justice nga itultuloy da apo ti investigasyon iti pastillas scam or iparwardan ti resulta ti extorting activity manipud kaditi Chinese in exchange apo kasukat ti naedda apo ditoy pagilyan tay nga Pilipinas or panagtrabaho da pay di ba dati yung Pilipino, may sakaditi nang pabara kaditi pastillas scheme, gagiyem keng kabsat, ada digitay rumrumwar idi, nga digitoy Chinese naka-employda ditoy pagilyan tay nga Pilipinas, even Ilocos Norte, ado apo idi, digitay project tayo iti umamyanan, gagiyem kabsat, ado din naka-employ nga Chinese. Ti narigat nga awaten ditoy gagayem kay kamsat bayat ti kasta nga sitwasyon nakaadado nga Filipino ti awan trabaho na gagayem kay kamsat we have engineers, nurses kada sabsabali pa nga profesyon digitoy ket graduado gagayem kay kamsat haantay nga maakomodar ida digitoy apo nga kadaraan tayo nga awan ti trabaho na idinto nga nakalawlawag nga makita nga nakayemplyo digitay ganggan naet gagiyem keng kabsat ti problema kadagiti nga gundaway nga isu ti maysa kadagiti nang pabara kadagiti pastillas scheme gagiyem kabsat kun scam apo nga dumdum nga kinagbubuya ti dakkel nga parikot kadagiti nga alaldaw gagiyem ken kamsat dito mo no dadapela dito dito probinsya tay nga Ilocos Norte di nakain naman tayo apo ti immigration officer nga may panggip ka dito kunana legal mat dati legal adamit digiti sa natakwatan idi nga saan umiso ti papelda iti kabukbukudan tayo nga lugar but ado digiti legal iti papel na nga umay ag trabaho so that is big problem sika nga mismo nga ag lugar makin lugar sikat awan trabaho na idinto nga umay digitay ganggan naet nga may trabaho di ba yan yung naging problema iti biyang ti administrasyon ni Donald Trump ijay Amerika dapat di pangtan ni Donald Trump nga digitay call centers dito pagilyan tayo nga Pilipinas nga ipatpataray digitay Amerikano ket guyuden na ida nga ipan ni Estados Unidos to include Hawaii nga ayan digitay kadaraan tayo nga Pilipino tapnon di kasta ijayan nga aguperar di ket maakomodar digitay Amerikano wenno taga Hawaii or taga Amerika nga isudat ag trabaho hanga umay da input up the business da ditoy ket ti ag trabaho datayo yung ganon gagiyem ken kamsat adakas JD digitay immigration policies ni Donald Trump gagiyem ken kamsat iti Estados Unidos ti past administration gagayem ken kamsat so yun yung mga problema then kasukat pay data apo
maidadadanestay lang nga ruden ti suma total kada di pan nakaidadanes tayo datay ti maawanan ti trabaho isudat maisagot kada ti white collar job nga dito pagilian nga Pilipinas adda pay kasukat na apo nga pastrekenda nga pasuksok extortion nga rod ti pangawag da idi datoy wenno panaglagay gagiyem ken kaabsat so dito apo ti maysa kada ti nga ti talaga nga suma total kada iti kakastoy nga mapaspasamak datay ti maatiwan datay ti brok gagayem kabsat awang pagtrabahoan ti Filipino idintong adu iti may empleo nga gangganayet especially Chinese kada iti nga gundaway gagayem kay kabsat kunana nga tibiyang ti Bureau of Immigration ket adda ti makunkuna nga sovereign exercise may implementar apo sovereign powers dati apo ti maysa kadagiti rupa ti pagilian nga Pilipinas ken datayo nga Pilipino nga addaan iti karbengan nga mang proteher iti kabukbukudan tay nga nasyon gagayem ken kabsat digiti frontline organization nga digitoy ket makita digiti tao nga umentra ken rumwar iti pagilian tay nga Pilipinas immigration nga rod gagayem ken kakabsat. So, inulit na, gusto nyo ba na ganitong imahe ng ating bansa dahil sa mga departamento ito, may isang opisina na nakakalimot na sa kanyang mandato at paglingkuran ang taong bayan. Didi apo ti exact word ni Crispin Remulla, dati baro nga DOJ Secretary. Ayun So, nukit-kitain tayo apo, parang right person ni Remulla nga inpatugaw ni BBM ti baro nga presidente gagayem kay kamsat in mention na pa iti Bureau of Corrections gagayem kamsat dito ko na iti whispers of agreement nga makita mangiga po kada iti empleyado ti Bureau of Corrections aging gana ita kuna ni Remulla ket awan ti panagsardeng digiti aktibidad nga mapaspasama ka nga digitoy nga aktibidad ket makaperdi apo iti susyudad makaperdi iti pagilian no pag sasaritaan tay amin ko na ni Remulla iti panagdiskurso na iti bigat ti bayat ti flag raising ceremony ti Justice Secretary Department of Justice gagayem kapsat no pagsasaritaan tay amin dagitoy nga irregularidad kadigitoy nga opisina ti gobyerno kunana amangan talumnekton ti init diti penalpas kuna ni Remulla gagayem ken kapsat so para kanya, teko nakaro din parang right person si Crispin Remulla iti detoy naited king kuan na posisyon babaen iti baro a presidente Ferdinand Bongbong Marcos gagayem ken kakabsat sigud nga adda imbutaktak na nga saan nga umiso ang mapaspasamak kadagiti ahensyas ti gobyerno nga adda iti babaen ti departamento na gagayem ken kakabsat ket sapay apo matakderan na nga pasardingen by all means digitoy nga illegal nga aktibidad gapu tatay ko nakon malaksid apo nga agpaspastrek digitoy nga opisyal or agpapaay ka digitoy nga ahensya ti gobyerno iti kantidad datay pay agresulta dito nga panagpaspastrek iti kantidad iti panakaabak tayo nga umili iti pagilian tayo nga Pilipinas dili nga dili ti best example adot naka-empleo nga ganggan naet idinto nga datayo awan ti masapulan tayo nga pagtrabahuan gagayem ken kakabsat yun yung sabi apo saan nga mapaay wenno deti pakitang gilas daeng digito nga nagbali na rakurak ni Crispin Remulla gagayem ken kabsat nga napusgan nga mangidaulo iti Department of Justice gagayem ken kabsat ada digdi pagsasao nga nuhaan mo nga mawaraida tumipong kang kadakwada if you cannot destroy them join them ada digiti kakasjay baka ada digiti kasjay apong nga napaspasamak even iti government agencies wenno sabsabali nga gagayem organisasyon or grupo apo nga agbuybuya kay nagdingdingeg so nga sapay kumaapot digitoy nga stand ni Crispin Remulla ket matunuyan kumusta enteo deti na submiti rapot yung budsman nga nagan digitay smuggler ti agri products gigiyem ken kamsan kumusta mi tapo digiti adda ti babaen ti Bureau of Customs adda ti Bureau of Department of Agriculture nga nainaraman ti dagan na kumustan ti ganwat ti ombudsman
nga mangimbestigar iti datoy kalpasan nga inbutaktak detoy report man ipud ti Senate Committee of the Whole iti Senado babaeng ken ni Senate President Tito Soto sapay apo ta saan niya mapasamak ti hukos-pukos kadigitoy nga kas kadeti nagbali na takder ni Remulla nga inbunannag na dagitoy sindikato gagiyem ken kabsat iti biyang ti gobyerno nga adday ti babaen ti dauluan na nga opisina gagiyem ken kabsat LRA Land Registration Authority gagiyem kabsat grab prone na ti pinangawag ni Remulla kadigitoy gagiyem ken kabsat Department of Justice, the Department of Justice, Land Registration Authority, Bureau of Immigration, ken ti Bureau of Corrections, gagayem ken kaabsat. So sapay apo tayo so ni Remulla ditulbek nga mangilipas ka dito yung irregularidad nga ti resulta dito yung irregularidad datayo nga tattao ti maatiwan. Sino ni Remulla gagayem kay kaabsat? I-review tayo ti kinataon ni Remulla gagayem kay kaabsat no tao nga matakdiran na ti sasauna wenno tao nga makaituloy kadigitay irugina wenno saan ni Remulla agtawenen ti napulo inemapulo ket maysa gagayem kay kaabsat nagserbi apo babaen ti administrasyon ni dating presidente Joseph Estrada kas Assistant Secretary in the Presidential Management Staff dati MPMS gagiyem kay kabsat nagtaray nga unopposed iti kana diputado iti may kapito nga distrito ti Cavite iti dati napalabas nga eleksyon but saan na kano apo nga mapagsaanan ti madang idaulo iti biyang ti Department of Justice instead nga iserbi na apo diti pinakabutos na kas diputado iti 7th district kasano nga pagkidkidak ti 30 ket maysa nga milyon nga tattao ko na nga direkta nga nang butos tapno maidaulwan detoy nga pagilyan tayo he is referring to the new president BBM gagiyem kamsat kasano nga mapagkidkidak ti karet nga maited kanyak babaen iti pinili digiti tao nga agdagop ti 30 ket maysa milyon nga Pilipino yan yung ni Remulla. Then ni Remulla gagiyem kabsat very close ally ti dating presidente Ferdinand Marcos Jr. Lady Amada nga Juanito Remulla Sr. Nga loyal associate of the deposed president gagiyem ken kabsat. So DJ apo ni Remulla. Aduda nga Remulla apo dita Cavite gobernador adan sa pay nagdiputado idi adda pay naggobernador nga kinagiddan ni apo naggobernador Rudy Fariñas nga Remulla ja kamo no Crispin Remulla dijay gagiyem ken kamsat. So ate kunakon sapay ta ni Remulla titulbek tapnon ti kasta mapagsardengan apo dagitoy nga irregularidad nga mapaspasama kadagitoy nga ahensyas ti gobyerno. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon, ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakuda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply.
Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaid ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day tila pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rit na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin tinalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, tuloy-tuloy ti intay panagpipindadamag, panagdadanggay kada iti issues ken topikos. Kablawon ti man apo diti agbibuya kada tayo ni Apo Barangay Chairman Generoso Palomares. Dita ano ba yung isit Kali, isit Ruot ana diti barangay ditan gigiyem kay kamsat. Tsaka mo diti barangay ni Apo Generoso but ni Apo Teddy Rusqueta is I think Kali gagiyem kay kamsat. Naimbag nga panagbibuya mga po kapitan ni Biana May Pablo iti barangay 40 Balatong or 41 Balakad, ni Renalyn Francisco, ni Sir George Guerrero. Thank you very much, sir. Iti suportam iti programa tayo Damdamag Liberto, ni Roberto Garo ijay Estados Unidos. Thank you ni Ma'am Elis Tamayo, ni Dema Paulino Agustin, ni Flor Delisa Barot Agunoy, and dito kabagis ko Marisa de la Cruz Roma, J. Ivavich. Thank you very much for watching. Okay, pagyamanan tayo po, di kinayat nga tumultulong ka na tayo, ti panakaidandanon, ti programa tayo, ti napalabas, kaya kasamit ng Damdamag ni Berto, CB Farm, ano kalawagan, Belisario Farm, idibares besding Rasilocos Norte, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kaya kasamit din ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Perminhood, di barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Ma'am Elis Tamayo, di barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Carmela Walker, di San Diego, California, ni Miss B Fiesta, di Honolulu, Hawaii, CLJ Store, di Batak Road, barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, kini Mrs. Celia Perdonio. Di amuna apo ti agmanicure, agpedicure, hot oil, kada basta amin na po nga biyang iti panagpapintas, panagpagwapo, agkasapulan ni Mr. Perdonio, iti kakastoy nga empleyado, so makipagkita kay laeng, kengkuana iti CLJ Store. Kastabay nga agyaman tayo kay Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii, ni Millie Espirito, iti Iba Beach, Hawaii, ni Juanito Moller Fariulen Jr., barangay 19 San Nicolas, nga nagkasangay iti Kalman, belated happy birthday, ni Friends Jose, iti South San Francisco, California, ni Wayne Rumbawa, iti San Jose, California, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Okay, itultuloy tayo po, ada na palabas nga 30 minutos. Talpasan, ti oras tayo nga alas 12, iti deto nga aldaw, iti Lunes. Sumango iti kaso nga panagsalungasing ti Republic Act 9165, when iti makungkuna nga Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, Bigiti individual nga natiliw iti naiswat nga drug bypass operation EJ Quezon City ken EJ Cavite. Ti nasaong operasyon ket ditoy nga nasursurok nga may sa 0.7 nga bilyon nga pisos ti balor dagitay druga gagayem kamsat kang Ronaldo Shabu ti naala wenno na kumpiskar ti Philippine Drug Enforcement Agency wenno PDEA. Naarestumet ti dua nga dagitoy ket mapagat-atapan nga drug traders so naglaklako ti druga. Kinuna ni PDEA Director General Wilkins Villanueva nga bypass operation di Quezon City nagresulta po ti panakaaresto ti suspected big-time Chinese drug trafficker nga ni Kai Jia Su agtawen ti 30 ket 3 nizo ket naaresto apo iti Maria Clara Street iti barangay Lourdes asidega po ti Philippine Orthopedic Hospital gagayem kamsat. Naala iti biyang dati nga suspect nga nizo tinakurkura when sumurok kumura nga o para pulong nga kilos ti Shabu nga dati kadadaan ti balor nga 272 million na base iti initial nga report manipod po iti PDEA.
nakumpiskar pa iti suspect ti blue-green nga Toyota Corolla driver's license, may isang cellular phone ken 1,000 pesos nga bill, 1,000 peso bill. Kalpasan na po sumagmanula nga oras, dito nga kasama ng TPDEA ti Sabali pa, babaeng kaditi ahentena, ken law enforcement units ti may sapay nga operasyon. Nga dito yung metapo ti nakakumpiskaran ti 220 kilos nga suspected shabu. Gagiyim kabsat nga dito kit andaan ti balor nga 1.496 billion. Halos 1.5 billion gagiyim kang kabsat. Dito apo ket ni SWAT-met iti Avida Residences iti Santa Catalina, particular iti Molino, Paliparan Road, iti Dasmariñas, Cavite. Naaresto met apo ti suspect nga ninaganan Juan Hailin ngagtawin ti parapulo ket maysa. Malaksit ti Shabu, naala pa iti PDEA, wenno digiti PDEA agents kay ti suspect sumagmano nga mobile phones, vaccination cards, ken driver's license. Gagiyim ken kamsat. O ito, sa bali pa nga Big Bang nga accomplishment apo digiti adda iti enforcement agency, especially iti PDEA, gagiyim ken kamsat nga isuda apo tinapusgan para iti panaka tiliw digitay agiwarwaras iti may pawil nga droga, gagiyim ken kamsat dandani 1.7 billion ti balor na apo deti illegal drugs nga nakumpiskar dagiti taga PDEA, gagiyim ken kamsat deti muna apo ijay Quezon City, gagiyim kamsat asidiga po deti orthopedic hospital nga nakatiliwan na po ni Kai Jiazu agtawin ti 33 gagiyim ken kamsat nga deti balor deti na ket dandani $500,000 na gagiyim ken kamsat ti balor deti naalaking kuana nga shabu 40 kilos 272 million na gagiyim kamsat nga $500,000 272 million gagiyim ken kamsat idinto nga deti maysa gagiyim kamsat dakdakel 1.496 billion na ti pagsasaritaan. Te kuna ko na po sapay ta digito yung accomplishment iti biyang digiti ahensyas ti gobyerno kang ronan ti PDEA ket saan niya ti pakitang gilas. Kamin obserbaran tayo apo no adda digiti barong opisyal nga agtugaw agsukat apo especially ti biyang ti PNP ti PNP gagayim kay kabsat sintiran nyo adda mai patugaw nga barong regional director, provincial director, hepe ti pulisya yon na talagang tudo operasyon da gagayim kay kabsat bat no nagnenay agkapsot parang ningas kugon nya kun natin apo iti Tagalog gagihim ken kamsat. So sapay apo ta saan nya pakita pabuya or pakitang gilas kini barong nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dating accomplishment apo dakkel nga accomplishment ti biyang ti PDEA. Malagip yo apo nga before ti inaugurasyon ti barong nga presidente adnan deti panang presentar ni Senate President Tito Soto kadigitay programa iti pan naka-USWAT apo ti war on drugs. Inkarimet ni Bongbong Marcos nga presidente ti Pagilya na Pilipinas ti panangituloy na iti war on drugs. Dito lamon the changes iti implementasyon ti war on drugs gigiyim ken kamsat kalay di munang administrasyon or ti administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte iti dati tata administrasyon ni Bongbong Marcos. Gaputa daro din digiti presentar ni Suto nga kasla suggestion para iti changes ti war on drugs. Ni Suto gagayem ken kamsat ket maysa kadagiti author gagayem kamsat iti linteg deti Republic Act 9165 when iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 gagayem ken kamsat kasla rehabilitation ti sentro apo hang pinatay hang apo nga kaskada iti pakakusaran ti past administration nga adu digitay extrajudicial killings wenno napaspasamak nga state killings gagiyem ken kamsat gapu pay laeng apo iti bilin or order mandum et laeng ti gobyerno kadigiti ti ayan na nga pagdaksan gagiyem ken kamsat digitay napapatay adda digitay bagada nga inosente digitoy awan ti ammuna nairaman lang or nagkamalyanda or adda igem na nga paltog nga inakusaran da nga limaban awan met ti paltog na or impinaiggaman dat paltog adda digitay kakasjay namuna ta adu pay apo digitay minors
nga nairamraman ti kasjay gagayem ken kamsat. Ket no adda nairamraman nya kakasjay na ibwis ti biag na gagayem ken kamsat gapu ti panakaabuso ti mando or mandar gagayem ken kamsat. How much more kadagiti basta latan maipisok ta pagbaludan gagayem ken kamsat nga maperdin DJ masakbayan da apo maperdin DJ ano da dagiti agsubli narakrak ti pamilyanan gagayem ken kamsat so digiti apo digiti saan nga nasaat. So dapat talagang naannad kusyos ti panakaipatpatong pala po digiti kakastoy nga programa especially ti War on Drugs napan iti sitwasyon nga nabara ni dating nga presidente Rodrigo Duterte gapu iti detoy War on Drugs na nga kunada ado ti human rights violations gagayem ken kamsat panagabuso panakaabuso ti implementasyon ti War on Drugs po ngem sino ti madi nga madalusan ti pagilyan tayo iti illegal druga. Nakadado po di kita drug-related cases. Adadta diti papatayin nat naganak king ko papatayin nat kakabsat na. Gagayim king kabsat gaputa isuna bangag, tamado. Gagayim king kabsat di na may tuloy ti panagadal na or kaslag saksakitin na po gapu iti na drug addict na. Drug dependent nga una da gagayim king kabsat asino ti madi nga maisardeng di kita especially drug related cases agpakamatay pumatay mangrames agtakaw dami namin gagayim king kabsat adu pa yan di kita napukpukaw ti sanikwana gapu iti druga adu pa yan di kita naperdi ti nasimbing nga panunot na gapu iti druga singlot gagayim king kabsat nga kunada iso nga awan madi nga di madalusan ti lugar nga yan tayo may panggapiti dito. Inupay di kita mas bababak na nga lugar handa nga kaya nga pasardingen gagigin ka at least makisayan no kabalina na po nga kisayan tibiyang ti gobyerno digito yung aktibidad gagigin kay kabsat. Laing nga po masapul kumamit nga na anad ti pan nakaipatungpal digito nga linteg tapnon ti kasta madalusan ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Ngem do daduma nga minapo ket mas nabilbileg pa yan di kita sindikato, ngem di kita otoridad. Tano daduma adamit di kita sindikato nga totally attached kada kita taga gobyerno, especially apo iti biyang di kita uniformado, gagayem ken kaabsat no saan nya di kita pulis di kita mismo opisyal, di ba? Ado di kita nakakusaran na po, especially di kita rakurak ni Presidente Rodrigo Duterte nga di kita iket di kita iket opisyal ti gobyerno nga isuda ket markado iti kina partisipasyon da iti legal droga in Ilocos Norte adada gagayem ken kamsat, di ba? Adda di na itudtudo nga isuda adda partisipasyon da or protector da kadigitay agiwarwaras ti may pawil at droga. Ket sapay apo tegonakon madalusan ti pagilyan tayo iti naannad awagas saan apo nga diti pakitang gilas saan apo nga diti para la adda accomplishment mo agtiliw ka ore anadtan hang validated nga informasyon gagayem kay kamsat so nga digiti apo ket dapat nga may patungpal sapay ta digitoy ti linaon digiti suhestyon ni outgoing Senate President Tito Soto ken ni Presidente Bongbong Marcos para iti balbaliw nga panaka iuswat apo ti War on Drugs. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna,
Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti deti nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo, hindi lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ka, ginaturalesa tayo, no? 90% met ka di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan tayo, digiti saksakit nga dengue. Tandami, digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada, ng nabigsada, nagurigor, ang damit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, thank you very much. Opera pulo ket 8 na minuto sa po tinapalabas kalpasan ti oras tayong alas 12. Gagingim ken kamsat. Ada dati imbitasyon po ti US President Joe Biden ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mapan agbisita ijay Washington. Malagi pi apo nga idi ada ti dialogue tinagbaitan da Presidente Bongbong ken ni Wendy Sherman, dati Deputy Secretary of State, gigiyim ken kamsat. In baga idin ni Sherman nga maili wenno willing ni Biden nga makitrabaho ken ni Marcos kadiri programa gagiyim kamsat, especially apo ti diplomatic relationship ti pagilyantay nga Pilipinas ken kasama ti Estados Unidos nga adu digiti mamati gagiyim ken kamsat nga ti panakipagayam
ti pagilyan tayo nga Pilipinas iti Amerika gagayem kay kabsat ket maysa nga bentahe para iti nakurapay nga pagilyan nya kas ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Adumet digiti mamati nga saan umiso nga pamati deta aglalo digiti kontra idi ken ni dati nga presidente Ferdinand Marcos gagayem kay kabsat di ba para tayong tuta ng kano digiti panangibilang da aglalo idi ma-establish po ti base militar ti Amerika dito pagilyan tayo nga Pilipinas gagayem ken kaamsat so awan met ket di pa iti nagbalin nga reaksyon or sungbat or panangawat ni Presidente Bongbong iti detoy nga nasaong imbitasyon ni Joe Biden, US President Joe Biden ken ni Marcos gagayem kaamsat detoy na ipadanon ken ni Marcos babaen iti Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez idi laeng kalman gagayem ken kaamsat awan met garud ti pinalpay when schedule or reaksyon ti presidente may panggep iti detoy basta kinumpirmaran ni Romualdez nga da imbitasyon ni Marcos gagayem kaamsat babaen ti panangidanon ken kuana ti second gentleman Douglas M. Hoff gagayem kaamsat tinasaw nga opisyal ti Amerika ti nangidaulo iti delegasyon gagayem ken kamsat nga impatulod ni US President Biden ken immatendar iti inaugurasyon ni Marcos iti napalabas sa Hunyo 30 iti National Museum of Fine Arts iti Manila gagayem ken kamsat so awampay ti nagbali na po nga rakurak ti presidente numapan wenno saan adadit informasyon na dumandanong kadatayo nga into no 7 anan to 7 gagayem kay kabsat umay ti apo presidente dito probinsya tay nga Ilocos Norte dito mo no konfirmado dito yan wenno talaga nga matuloy gagayem kay kabsat so yung dito ko natayon apong relasyon ti Pilipinas ken ti Amerika gagayem dito ket establisado nga relasyon especially di presidente wenno US President ni Ronald Reagan and the presidente ti pagilyan na Pilipinas ket ni Marcos Sr. gagayem kay kamsat gaputa ibagadang friend da Reagan ken ni Marcos gagayem kay kamsat ti ama ti agda mga presidente makita yo digiti speeches ni Marcos apo ijay Estados Unidos sa bayat ti administrasyon ni Ronald Reagan gagayem ken kamsat nga dada ije Estados Unidos. So para kada kayo, anati husus to ditoy, napintas para kada tayo no makialyansa or makigayem tayo apo sa Estados Unidos pero yung past administration medyo malamya agagayem kay absat ada digiti World War wenno na dadagsen na balikas ti dating nga presidente Rodrigo Duterte kontra kadagitay Amerikano gagayem kabsat especially dito war on drugs ang pangbambanatan dahil ni but kaslala adada nga mas napigpigket ti panakikadwa ti pagilyan ti Pilipinas bayat ti administrasyon ni Duterte iti biyang ti China gagayem ken kabsat nga dito ti maysa kadagitay agbalbalin nga banat da ken ni Duterte hanang mapagsaanan ti China gagayem ken kabsat nga uray ka ipapanan na ti panakabulbuli digiti kadaraan tayo ijay West Philippine Sea nga nangistablisaranen ni pagilyan na China kadagiti struktura na pangmilitar gagayem ken kabsat nga dayjay ket kaslapat tiyenda nga da utang nga naimbaganakem ni Duterte kadagiti inchik especially apo ti gobyerno ti China no sublianan tayo ni Sherman dati Wendy Sherman nga Deputy Secretary of State imbagana pa idin nga maipalubos ken ni apo presidente ti Sumrek ijay Estados Unidos ngamin napawilan na po nga Simrek digiti Marcoses ijay Estados Unidos kadagiti Kalabes giging but daytoy ket paset apo ti benepisyo or bentahe ti maysa nga leader ti maysa nga estado nga kas ti presidente nga makastrek iti nasao nga pagilyan adalintig na nga kasjay siguro tapno makapan makapagtrabaho da digitay banbanag nga kayat na apo nga lokatan iti nagbetan ti maysa nga pagilyan ken ti biyang ti Amerika so in China awamit pa apo ti imbitasyon ni Xi Jinping ti China but at ti rimuar nga report ni Xi Jinping ipursigay na apo
iti oil exploration talks gagayem kabsat ti pagilyan nga Pilipinas ken China, especially kadeti West Philippine Sea, gagayem ken kabsat no mangrugintong kunana idi ti administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos, gagayem amutemeten ti sitwasyon ti China ken ti Amerika, gagayem kabsat no malagipyo ada ti nagbalin nga inuman tayo ti maysang US lawyer ni Attorney Arnedo Valera di Washington nga nagkunaan na dapat saan nga limitaran ti pagilya na Pilipinas ti panakigayem iti asinuman nga nasyon hanggang gaputa agkontra ti China ken ti Amerika, agpulos ka ken ni China, agpulos ka ken ni Amerika, di ba may mga ganon gigayem kay kabsat basta ti laeng panakigayem haan nga military relation no dikit pang ekonomiya, yun yung DJ apo ti nagbalin nga takder ni Arnedo Valera, may isang abogado apo ijay Estados Unidos nga nambeng nga maarami dapo dito pagilyan tayo nga Pilipinas tapno maipayan tayo apo kadigitay nagduduma nga ayuda or tulong kakabsat ken gigayem ngem kunada no tumulong ni Amerikano kano ket addanam namaen na kasukat na hanga basta-basta mangipaay ti tulong nga saan nya manamnama nga adda kasukat na kasla di war economy nga kung kunada tulungan na ka makigubat into no dadael deta pagilyan nya ayan mo tulungan na ka nga bumangon ngem makautang ka kadakwada gagayem kamsat parang ganyan apo detat may sa kadite imahinasyon man na po dito mapaspasama kagubat tinagbetan ti Russia ken ti Ukraine, di ba nakadependar ni Ukraine kadagitay European Union countries gagayem kaabsat to include USA, di ba ni US isu ti mangititid kadagitay missile nga usarenda dapat dito manen apela ti Ukraine nga maikanpay ti adu nga missile tapno madepensaan na iti madepensaan na ti lugar na gagi teritoryo na ngamita umad-adu apo digitoy saksakupen ti Russia iti nasaong pagilyan nadadadael na po so DJ diti makungkunang war economy ti Amerika tulungan na ka no makigubat ka or adda manginvade ken ka then no agrehabilitar kanto isumanen apo iti mangtulong ken ka ngem nakautang ka ken kuana yung ganon na digiti apo digiti rumrumar nga sistema apo iti biang ti Amerika gagayem ken kamsat But even sabsabaling nga nasyon, let's say China apo, may sa kadagiti kang runaan niya aramiden na tatak at kasla kadati proposal na dito Pilipinas, the oil exploration. Even in sabsabaling nga nasyon, adda digiti kumpanya ti China nga ti aramiden da sa dijay panagala iti langis gagayem ken kamsat. In Africa, adut investment ti China ijay gagayem ken kamsat nga minapo ti maysa kadagiti kang runaan tatta nga mangbibiyag ti ekonomiya ti maysa nga lugar ket detoy enerhiya, let's say langis, petroleum products gagayem ken kabsat no maawanang ka iti kasla ti mapaspasama kada tayo itatang agdama gagayem ada krisis gapo apo kaditi mapaspasama kay Russia when Ukraine panang gubat ti Russia iti Ukraine ada krisis gagayem ken kabsat iti produkto nga langis isu nga nangina apo iti nangina iti presyo ti langis iti agnama but by tomorrow sapay kuma ang namnama tayo nga ibaba apo digiti kumpanya ti langis ti presyo digitoy nga produkto. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Okay, kasama na po nga pumakado tayo. Pagyamanan tayo dito sa Maganad. Ti Kalawagan, Belisario Farm, ano CB Farm, iti Barangay Barisbes ding Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Ni Ma'am Erlinda Perminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Carmela Walker, San Diego, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kastapa iti CLJ Store iti Badak Road, Barangay 22, San Nicolas. Agkasapulan da po iti nagturpos iti kina parang papintas sila kumaka iti ag manicure, ag pedicure, ag pukis. Masapula po ni Mr. Jaime Perdonio. No interesado kayo mapangkailangan agaplikar iti CLJ Store iti Barangay 22, Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte. Kastapay agyaman tayo kini Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Miss Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Friends Jose iti South San Francisco, California. Ni Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Okay, naragsa ka pa nagbibuya ni Greg Agrimano, astamating ni Ma'am Fredes Quesada dita California, Estados Unidos. Ni Dorothea de la Cruz iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Delia Mariano Ramos, Barangay Juan, Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much kani friend ko Winnie Rumbawa it San Jose, California. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras iti dating aldao para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati di bagayam nyo, Robert de la Cruz, kinadwa tayo ni Mark Francis Agustin, iti technical control. Ibatimin, tinatalinaay nga malimte amin na sapada, gyaman kamting kay panagbuya, ken panagdingeg, iti programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, itintero maginan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Ridad Farm Supply, pakagatangan kadiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pestisidyo, insektisidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadiri titaraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadiri titaraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadiri kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adanday ti napipintas nga air conditioned na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok.
ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming Yusulicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan kadagiti di kalidad gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder kadagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pay ti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Tumulong para iti panakasalbar ti biag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atiddog pay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So, haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally
tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kasla mo latay kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdunar tayo ti dara, we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta adda way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pay amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagayam nga kablawan da kayo iti nagasat nga malem ti Lunes tay amin na sa pada Hulyo 4, 2022. Yawis mi din ti panagdadanggay ti alas 8 nga oras para yung programa Tinapalabas. Dahil iti pagayam yon ni Robert De La Cruz kadwa tayo ti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Agdadanggay tayo parit sa bali manen nga napili tayo nga surat nga tayo ibasa nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kenayat. Ngayon kasangwanan yan tayo rugyan nga ibasa dito nga surat pagyamanan tayo dagiti sumaganad. Jewel Centilla sinilahay na Maui, Hawaii. Ono Predurupan, Wayanay, Hawaii. Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Friends Jose, iti South San Francisco, California. Mr. Juanito Moller Fariulen Jr., iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Kastamit din ti CLJ Store, iti Batak Road. Babaen kada Mr. Jaime Perdonio, kaya Mrs. Celia Perdonio, kaya nagkasapulan da po, kada kita ay beautician sa mapangkailaing agaplay, lalaki man weno babae, kaya ni Mr. Jaime Perdonio. Kastapay di pa nagyaman tayo kaya ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Erlinda Perminhu, iti Barangay Naglikwan, Pasukin. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacarac. Iti CB Farm, Weno Kalawagan, Belisario Farm. Iti Bares Besdingra, Ilocos Norte. Babaen kada Mr. Dado Belisario, kaya ni Mrs. Jeanette Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapa-kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Dengar din papagayam ngintay rugyan nga ibasa dari surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Ti surat ket nagapuy di maysa pagayam nga kayat na ti pawagan iti tangatang iti nagan nga Franco. Naisaguday ti surat ni pagayam tayo Franco, tinapalabas ko Manong Robert. Umuna ti amin, kablawan ka, pagayam ko, iti nagasat nga oras, kenaldaw mo. Kastamit din, di padak nga nayat nga mang sursurot,
Wenno dumdunge gagbuybuya iti dati nga programam ti napalabas. Sapay ta maikari ti pinutar wenno inurnos ko nga pakasaritaan ti biyag ko nga maibasa iti dati nga programam. Barbareng iti maminsan pay nga panagwayaway na detoy. Ket maasot dagiti dagensen wenno na ipalok asiit iti let ang ti barukong ko. Nagbalin nga naliday tinapalabas ko kabsat ko. Gapo iti ayat. Wenno ayat nga saan niya mapagtalkan. Ayat nga di nagpaot. Wenno nagmaumaw nga pinateg. Manong Robert. Tapno nalawag ti amin kabsat. Sublianan ta idi agtawena kiti 10 kiti nem. Idi may nagbakasyon ti pamilya ni uncle ko nga Danilo. Iti lugar mi gaputa nagkasar ti maysa kadagiti kasinsin mi. Ni Uncle Danilo ket taga Ilocos Norte. Idinto nga siya dayanaka ijay probinsya ti Pangasinan. Siyam kami nga kakabsat pagayam ko. Dakkela pamilya. Tay pagsasauda iti inaangaw nga saan pa'y nga uso idi ti family planning. Ket nadaan kami iti dakkel nga bilang iti pamilya mi. May katluak ka dagiti inaudi. Ada pa'y digiti dua nga sumaruno kanyak. Awan tiniuray maysa kada kami nga siyam iti nakaturpos wenno dagiti inauna. Kada kanyak titawan iti nakaturpos iti panagaadal. Ngamin gapu iti kinarigat ti biag. Adda ti naggraduar iti elementarya. Adda ti sana nakaituloy iti high school. Kas kanyak. 3rd year high school laeng tinalpas ko. Manong ko. Dato ket gapu iti rigat ti biag. Takasano kumanga sumaliwanwan ti panagbiag. Ti siyam nga anak ti ama kanina. Tilay nga pagsapulan ti amak ken ti ina ket isu iti panagbantay da iti piskarya wenno pispan. Panagpakan. No daduma saan da payan nga agaw awid no awan digiti kadwa da nga agbantay gaputa mamakda nga damang loko kadagiti bambantayan da piskarya. Isu nga sadyay dan a maturog. Itugot da digiti mas bababasit nga kakabsat mi pagayam ko. Iti nga panagbakasyon da Uncle Danilo wenno may day atendar iti pakasara. Intugot na ti kasinsing ko nga ni Simon. Wenno adadda nga balik sentayo itinagan a Simon. Wen kabsat nagbalin niya naragsak. Ni tatang ko ti pinaka-close ken ni Uncle Danilo. So nga isuda ti nagkuykuyog. Idi malpas ti pakasar na iranta nga inpasyar ni tatang dagiti agama. Wen gayam Manong Robert ni Uncle Danilo ket maysa na bahalo. Natay ti desgrasya ti asawa na ket naibati na ti anak da nga kasinsin ko nga rod wenno second cousin ko nga ni Simon. Lupay narigat ti biag na ikarigatan ti amak keninak ngayon pasyar ti kasinsin na nga ni Uncle Danilo. Bayat iti kaadami ti pagpasyaran wenno ti igid ti baybay. Adda ti nagbalin nga singasing ni Uncle Danilo ken itatang ko. Di mo aya kayat kasin no alaek ti maysa kadagiti anak mo. Oray ket adu damet siyamda. Tadalakat kadwa deti anak ko nga ni Simon iti balay no pumanawak. Ken mga disarmit na ti lawlaw ti balay mi. Saan ko meta paglabaen ta umay alalaen digiti naganak kanyak ti mureng mi. Mamindway ti kadalawas nga malabaan. Tilaing pagayatak adakad kadwa na no bakasyon ken mangkitkita metten iti balay mi. Kasla houseboy ang imsang ko may kariti dakkela sweldo. Idet ko laeng ina nga bentahe ti kanyan ti kanen mi isumetten ti kanen na. Kinuna ni Uncle Danilo ken ni tatang. Kinitanak ni tatang
Ni Franco ano kayat na ti umay. Iso ti maisagot ko ta. Nasingpet-met ti anak ko. Sana ya Franco, no kayat mo anak ko ti mapan. Mapang kay J. Lucas. Makipag-ned ka kada Uncle mo Danilo, kenti kasinsin mo nga ni Simon. Kayat mo. Kasladyak makatime kiti dedi nga gundaway. Ngem gapoy di parang panpanunot ko iti rigat ti biyag mi pagayam ko. Aglaloy di ko na ni Uncle Danilo nga bentahin na latan ati mangan ken saan ko nga may kariti dakila sweldo na. Libre ti pangang ko. Adapis ang kabasita sweldok. Anya pa iti sa pulik. Kinuna kitinakem ko. Ngamin pagayam ko saan ko nga ibain. Adda digiti gundaway nga mamigat mangal daw kami ngem di kam mangrabi. Wenno saan paggiddanem men ti pamigat ken pangal daw. Gapoy ti rigat ti biyag. No adda ti mayawid da tatang ken ni nanang nga ikan manipod iti piskarya. Aglalo no kasta nga kakalap wenno panagala ka dagiti linaon ti piskarya. Sulat ti matanda anak nga nasaliwanwan wenno nabaktang basit ti taraon ni gapoy ti ikan. Tagasem siyam kami. Adda pa digiti gundaway nga bingay-bingayen ti inak ti masida para kada kami ngagkabsat. Ket pasaray awan kukwadang ken ni tatang. Nga day ti launay ti pakalunagan ti riknak. Ken kastamet ten saan ko nga ilibak. Pakaumaak iti sitwasyon mi nga agbibiyag pagayam ko. Immanamungak nga rod, Manong Robert, nga kumuyugak kada Uncle Danilo, iti pinagawid da dito Ilocos Norte. Ken siyak tagbalin nga kasla houseboy, wenno para bantay iti balayda. Damok ti umadak, iti probinsya nga Ilocos Norte, no pay, adu ti kakabagyan ti amak ditoy, wenno ditoy nga nayanak, kabsat ko. Iti makadanon kami iti balay da Uncle Danilo, na ay ayo ak. Dakkel ti balay pagayam ko. Nupay dayto ket bungalo. Nalawa ba city aglawlaw gaputa. Dandani kano 8 gasot a metro kwadrado ti lote. Naragsak ti kita ti balay. Nalagaan iti mata. Gapo iti pintura na. O sige, dumanong kayon. Ken sapay tagkasurutan kayo ng agkapidwa, Simon, ken Franco. Saan kayo agapapa? Igbinilang kayo nga kas agkabsaten kaputa. Dua kayo ti babati no awan ti klase. Aglalo ken ka Franco, iadaptar mo ti bagim dito. Kinuna ni Uncle Danilo. Simungbat ti kasinsing ko nga ni Simon ket kinunana. Awan problema papa. Nasingpet ni Manong Franco. So nga, manong ko nakatay ni inaunang siya kiti makatawen. Nasingpet so nga, awan ti magkita ka problema iti nagbaitan mi. Agan anos laeng nga, giinanos tayo dito'y balay. Aglalo no agmaymay sa isuna. Balikas ni Simon sa anak kinita ket nagtung edak. Awan problema kanya kinsan. Dakkel na pagyamanak tin naladak dito. Nakarigrigat ti biyag mi, nakita yung met. Siyam kami nga agkakabsat. Tilaing panagpakanti tilapia ken panagbantay ti piskarya ti trabaho datatang ken ninanang ko. Saan nakaskeng ka? Mga opisina ni papang mo. E dinto nga, digiti naganak kanya ket saan dami ito nakaturpos. Ure digiti kakabsat ko. Awan tini ure may sa kada kami nga nakaturpos. Gapoy ti rigat ti biag. Nakipag naedak nga rod kada Uncle Danilo kenti kasinsing ko nga ni Simon pagayam ko. Awan met tinagbali na problema. Nagyamaman akpeket di gaputi kinaanos ni Uncle Danilo. Manangisagot pagayam ko gaputa
Idi umunapay laeng nga dua alawas ko, napan kami iti department store. Gumatang ka kadagiti arwatem. Tapno no adamit usarem no rumwar ka. Ken ori digiti para balay mo sukatamon. Nadadaan daw na yen. Kababain meta kadagiti umay nga sa nga ilik no makita da ka nga nadaan o na digiti arwatem. So nga Simon, tulungan man ni manong mo agpili. Amok nga si kakit pasyonista. Amok nga amom digiti bagay ni manong mo. Kinunana, naragsakan met ti kasinsing ko nga nangguyod kanya kiti ayan digiti display nga t-shirt, short pants, sandals ken sabsabalipay. No ana digiti mapili na nga kayat kumetket aprobarak. Tako na namet nga no saan ko mga kayat ti mapilik ibagam laeng sa sikati agpili. Kabsat ko anyan nga yaman ko. Kasla akla nailino nga kalding ako nada iti Ilocano. Gapo iti saya at ti ulitig ko. Kaya di padpadas ko di iti arwaten kang rona na iti t-shirts nga pinili ni Simon nga para kanyak. Kasla rimwar ti adadda nga kinataer ko. Bayat ti kaadda kiti fitting room. Nakaisimak, Manong Robert. Dahito yan ti lubong mo, Franco. Sigurado nga, rumwarin ti gusto nga, langam, gaputa, mabagayan kang kariti, nanginang arwaten. Kinunak itinakim ko. Kabsat saan meta panang ipangas ngem, iti daydi nga tawin ko. Addan digiti kapatadak nga kasla, mangiparparipirip iti panagkursunada da kanya. Laeng sang ko idangayin dandaneng gapu iti rigat ti biag. Nga mabalin na mangitunda iti pannakauyaw wenno pannakaikuspil ko. Mabalin nga adda digiti agkuna nga di kumakit di na iti panagbiag mo ti ununaem ngem ti makiin narem no pay lalaki Manong Robert. Kalpasan deta na panagbayad ni Uncle Danilo iti biyang ti counter. Dakkel basit ti binayadan na gaputa adu digiti arwaten nga ginatang na. Wen kabsat, adu digiti nagatang apara kanyak. Banag nga nangidanunak ti panagyaman ko kadagiti agama. Naglabas digiti aldaw, nukasta nga mapan iti eskwela ni Simon, may sa akin ipagtengan. Inaramid ko amin nakabalinak tapno awan ti pakababalawak. Agdalo siti uneg ti balay ken ruarna. Kastamet ten ti panangisagana iti maluto. Nalaing agluto ni Uncle Danilo ket insursuro nak. Isu nga, nasursurok nga nalaing tinagluto. Siya kidin ti paraluto kabsat. Iti parbangon, kastamet din iti malem. Ngamin no ti aldaw, aglalo no may sa akiri balay, saan ako na agluto. No anyan ti masubnami a pamigat kabsat, isulatan ti pangaldaw ko. Inbagbagamet ni Uncle Simon nga sa anak nga, uno ni Uncle Danilo, nga sa anak nga agparspastrek kadagiti jakamam mo at tao. Ngamin ket sa bali ti lugar da. Sa bali ti lugar nga ayan ko. Adu digiti mananggundaway nga tattao. Uray digiti aglaklako kari nagduduma produkto ket san mo paspastoken. Irekep mo ti gate. Data ti kang kanayo na pamilin ni Uncle Danilo kanyak no kasta nga pumanaw da ken ni Simon. Ngem no adamit ni Simon iti balay no bakasyon wenno awan iti klase na. Dita kabsat nga agtungtungtong wenno agpasyar kami ngagkapidwa. Itugtugot na kadagiti papapanan na kang runaan na no adda awis keng kuana dagiti kay eskwelaan na. Kasawa nang ituloy tayong ibasa dati surat ni Pagayam Teo Franco. Thank you very much. Iti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm iti Barangay Barisbes Dingra Ilocos Norte. Pagyaman ng tayo pa ni Erdin the Firmin Hu dito barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte.
ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, di San Diego, California. Miss B. Fiesta, di Honolulu, Hawaii. CLJ Store, nga dahi di Batak Road, pasit di Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Agkasapulan da ba iti digitay amuna apo di agpukis, ag manicure, ag pedicure, ken aminen nga trabaho para iti panagpagwapo ken panagpapintas. Nga trabaho iti maysa nga parlor, digiti Lavenia Hair Salon, gagayim ken kabsat. So sa pulan nyo laeng ni Mr. Jaime Perdunyo no interesado kayo. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espiritu iti Iba Beach, Hawaii. Ni Juanito Moller Pariulen Jr., Barangay 19 San Nicolas. Ni Friends Jose iti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose or San Francisco, San Jose, California. Ni Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitay ko madanom nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takpimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag nasalsud mo dito Robert ket dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makaruk at nakagalot da why not igalot yung laing nga dya asideg dya balbala yung mga ramit kay te temporaryo nga paglinungan da
ko na kiti inasaya at ti kapidwa. Ken ti uliteg ko kanyak, Manong Robert. Nga dito ket sinubadakmet iti panaggagagit. Pinagbalin ko nga nadalos ti unig ti balay. Oray ti ruar ti balay. Pinagbalin ko nga alerto iti panakaiprepara digiti makan. Kang runan na ti kinadalos. Ngamin ket deta ti kang kanayon nga ibagbaga kanyak ni Uncle Danilo. Masapul nga nadalos ti panakaiprepara ti maluto nga makan. Adamit ti panang gundawa wenno digiti gundaway nga agyamaman kanyak. Agyaman ak Franco tadda ka. Ammo midiawan ka. Ori ka sano ti bannog ko nga gapoy ti opisina. Siyak pay laeng ti agluto. Tani simong ket di mo met maasahan nga agluto. Ammo na met ti agwalis basit ay ti uneg ti balay. Ngem no pa nagluto ket talaga nga saan na nga ammo. Sipud pimusay ti inana. Siya kun ti timmakder nga amaken inana. So nga agyaman ak ta daka ken alisto ka nga nakasursuro. Awang ka diti kayat mo nga irugi nga kasla pamastrekam. Tapno no adda iraprapin mo no kayat mo gumatang tayo ti dingwen. Nalawa met ti arubayan nga pangi galutam ken mapamulat ta ni sarimutmutan iti mabalin na kanin na iti ruar ti inaladan. Adamit diti sangkabasit nga talon mi nga umobraen digiti naganak kanya nga mapamupagalan. Kayat mo kadi. Kayat ko Uncle ngem sa anak unay nga gamay iti panagtaraken kaputa awam met ti kasta nga taraken mi iti Pangasinan. Timet na mapanagpakan ti tilapia, bangus ken sabsabali pa nga klase digiti lamis iti piskarya ti naisursuro kada kami. No kasano ti panang taraken iti lames kasta met ti panagtaraken iti dingwen. Saan mo nga ipalpalubo sa mabisinan? Laeng agnuma ta tipakan mo iti dingwen naglalo no baka, kalding, nuang, mapamualain iti kataltalunan. E dinto nga ti pagpakanyo iti lames iti piskarya nga bambantayan dagiti naganakken ka ket magatang iti agri supply. So masursurum deta. Bayam ta may minsan ket paisapulang ta ken itatang iti taraknem. Tapno adda ububram. Narigaten no awan tirap-rapin mo. Kayat mo kadi. Kayat ko Uncle. Apeket din nga saan. No isupay nga pamastrekan. Kinunak. Maragragsakan ti uliteg ko gaputa. No ana digiti suhestyon na ket saan ko akong kontraen. Kayat ko ngamin nga awan ti pakababalawak kadakwada. Mabainak nga mababalaw. Gaputi kinasaya at da kanyak, Manong Robert. Naglabas digiti aldaw kabsat ko. Saan niya napuputan? Agdo atawin ako ni Tisidong Uncle Danilo kani kasinsin ko nga Simon. Adda idi ni ti second year college ni Simon. Pagayam ko. Nagbalin niya na asidegak latta kadakwada kenawan digiti pilawek ken sapay kumatakas met kanya. Awan digiti pilawin da kanya. Nagbalin met nga napintas digiti tinaraken ko. Ngamin kabsat nangaramid da pekit din iti kulungan ti baboy iti talon nya kukwa da Uncle Danilo. Ket mapangkulat ta idan sarsarungkaran nya pakanen ken padigusen. Nang rugi kami iti dua. Ngem ti maysa ket pinagbalin mi apang ganakan. Idin to ti maysa ket patining wenno naparti. Idi aganak immadu ket immado dagiti taraken mi ababoy. Saan min nga sinublyanan pa ti baka gaputa narigat ti agalay ti kanen na. Adda sumagmamano akalding ken baboy laengen tinakakulong iti pinaaramid da nga pagtaraknan iti ayan ti talon nga ububraen digiti naganak ken kuana pagayam ko. Iti maysa nga bakasyon ni Simon. Manong Franco,
Tapno saan met nga kanayon nga itilatan ubong ti baboy ti alatiwam, isaganam ton digiti pagpakanta, sapain ta nga pakanin digiti tarakin na baboy di talo na, ta sumurot ka kanyak. Apay papanamaya. At dati inorganisar da nga picnic digiti classmates ko. So nga, imbagak nga itugot ka ta nasingpet ken sikat ikang kanayo na katkadwak. Imbagak pekit diya nga kaslakabsat kan. Ay, saan nga ta nga nakababain no umayak ket saan dakmet nga classmate. Amok nga adu digiti salitaan nyo nga saan ko nga maintunaran wenno saan ko nga maawatan gaputa estudyante kayo dinto nga syakket. Saan ka nakaturpo sa high school? Saan nga problema data? Api ay nga data ti problema. No addak sa jay, awan ti parikot mo. Kin nararagsak kin man nakigayem digiti papagayam ko. So nga, umay kanto kinunana. Sige be amta agpakadak tumit laeng kin ipapang mo akin. Sa paek to nga pampakanin digiti baboy yoy jay talon. Wen, duatan to nga masapa amapan. Kahit kumenta makita digiti tarakin mo. Kamin ket idaydayaw dalulo kinilula nga nalalapsat da kano digiti anak ti baboy tayo. So nga umayak to. Ken ti pa nagpakada, hamo na problema deta. Siyak to ti mangibaga ken ni papa nga rumwarta. Amom kay kayatan ni papa nga rumwarak no adati kadwak. Aglalo no si kamanong. Sinapa mi nga rod ken ni Simon tinapan iti ayan digiti taraken mi nga baboy. Tapno agpamakang kami ken dalo sa kita. Anyan kabsat nga ragragsak ti kasinsin ko nga imbilang ko nakabsat. Iti kadadakkel ken kalulukmeg digiti baboy nga taraken ko. Nagdadakkel dagayam ken naglulukmeg da. Api madipi nga mailako digiti manong. Diyan mo ken ni papang mo. Saan pay lang kuna namin, hindi ada ng damag, no, aglako tayo. Kit, saan kayo nga ro na malugi, no? Mabayaguna, di pa nang tarakin nyo. Ibagak to akin ni papang mo, no? Kahit nanti aglako ngamin, ado di partidor nga, may mang damdamag, no, aglako tayo. Amumetin, nangato ti demand ti karne ita. Adapi sakit di shortage ti karne, no, di tarakin na baboy. Sige, urikit. Mangibatin sa amin iti pagbalinin naman ni na may sa pangganakan. Di na siya at no umado. Ken alis tumit lang extensyonan ti pagyananda. Ta nalawamit deti lute. Kinunana. Imbanamo nga mailako ta manamaya nakmet no kas pagarigan manong. Ngem ngamin nakidked ni Uncle Danilo nga aglako. Saan niya basta-basta. Medyo adda pang pangina na no isot agi patawar kadagiti dingwen. Ta naobserbarak deta iti kabayag kon nya nagtaraken kadagiti dingwen na ginatgatang na. Inlipas ko nga ron ti trabaho ket nagsubli kami ti balay. Dita kabsat nga nagpakada kami ken ni Uncle Danilo. Manamong metken imbagana pa nga itulnog na kami. Ta makamu kami to kanon iti panagawid mi. Nagdigusak na rod ken nagsukatak. Dahil iti kaililiw ko, narumwarak kabsat mausar ko digiti ginatgatang da nga arwatek. Ngamin no adaklat ti balay saan kumeti da mausar. En pakapit kumet kabsat ti amok nga maibagay unay kanyak nga arwaten. Iti irurwarmi ti kapidwak nga ni Simon. Resort tinapanan mi kabsat. When resort nga adaan iti swimming pool ken adu digiti pasilidades na. Ada pa iti pagkakantaan. Medyo okay, ada pa iti pagbibilyaran. Idi ka adami kasla maalalumi imak gaputa saan ko akapatada digiti kadwak
ken isuda ket estudyante. Ken makitam nga isuda ket naggapo iti nababak na nga pamilya. Ngamin digiti arwaten da. Nupay kasta sa anak met nga nagpaudi. Pagayam ko. Ngamin ket nanginginamit digiti gatang de Simon ken ni Uncle Danilo nga arwatek. Agingga nga inyam amunak ni Simon kadagiti gagayem na. Imbaga na tinagan ko. Ngem may sa kadagiti gagayem na ti kasla nakasair tiriknak. Wenno nakaibaludan dagiti mata. Dayta ket ni Yvette. Ni Yvette ket napudaw adaan iti natundiris nga agong. Nabiyag dagiti mata na kabsat. Ken bulyugan deta napintas nga rupa na. Ti aring kuluten nga buok na. Makita mi titaktak der ni Yvette nga aggapo iti nabak na nga pamilya. Wen manong. Nabak na nga pamilya ti gapuan ni Yvette. Ipaniknik deta digiti arwaten wenno kagamitan na. Ngem isuna kit nasao wenno naangaw. Oh, manong Franco. Api nga di ka maununi ken panay ti panagisem-isem mo nga makitkitak. Sinungbatan ni Simon ket apay, siguro crush mo ni Manong Franco na. Anak ko mati pa mga agisem-isem no di ket isutikit kitam. Kinuna ni Simon. Nagkatawa ni Yvette sana insaruno. Madlaw ba? Kinuna na. Anyan kabsat ko ta. Kasla siyakmet ten ti agnervyos. Idi ako saran ni Simon ni Yvette nga agkras kanya. Ket timet sungbat na, madlaw ba? Sus Maria Jose. Anya dito nga mariknak, siyakmet tinti. Oh, anat mo ko naman ng Franco, madlaw ba? Kino na nga rod ni Simon. Nagkatkatawa ni Yvette, pagayam ko. Ngem siya ket napalalo nga nervyos, ken mababai na kiti daydi agundaway. Kablawan tayo man, digiti sa balipay nga viewers tayo ni Angelo Marco. Angelo, thank you. Iti ba nagbuybuyan? Maraming salamat. Ni Michael Lagat. Kastapay ka ni Eloisa Guerrero. Ni Nuralyn Gawiran. Hello, Beads. Good afternoon. Ken ni Babylin Balmilero. Ni pagayam tayo B Fiesta. Dita Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Iti pa nagbuybuyan. Pagayam ko. Itultuloy tayo nga rin nga ibasa dito surat ni pagayam tayo Franco. Bayat ti kaadami ti resort pagayam ko. When? Kasla mabalbalod dito riknak nga aguni. When numang paguni ken ni Yvette. Nupay kasla idurduron nakmet. Tinasao nga riknak. Pagunyamon Api ay nga di mo pagunyan. Kasla-kasta digiti durog nga umapapay ti lapayag ko. Ni Yvette ket nalapsat. Kita met titaktak der na. Sabali pa nga kasla durog. Ngem talaga nga jak mayarwanganan wenno mairugi. Ti makisarita wenno makiinnangaw man lakuma ken ni Yvette. Agingga nga ni Yvette ti nagtimek iti agtugtugawak. Manong Franco, amang takayat mo ti agdigos. Nalawat ti swimming pool. May kamanta sursuruan nak ngaglangoy. Kinunanak it nagkakatawa da Simon ken digiti kakadwami. Api nga ni pailaeng Franco met ti mas pilim nga mangsursuro kayong kang aglangoy ket nagadu kami. Talaga nga huston sa ti atap ni Simon. May tama ka kay Franco. Kuna ti may isa. Inulit-ulit manen ni Yvette nga inbagati. Madlaw nyo ba? Kanayon nga det at isungbat nanod dati mangibagay ti kasta. Simong batak ket kinunak nga. Aawan ti hilig ko nga agdigos. Yvette, si kalatan. Da kayo latan di pa nagdigos ta agbantayak dito ayan teo. Kinunak. San mo nga kayat no? Siyak ti umay mo bantayan bayat ti pa nagdigos ko iti swimming pool? Insutil na kanyak sa nagkatawa. Api nga di ka makauni. Manong Franco. Kinuna ni Simon.
apipit nga bantayan ka. Numalmesak, sino ti mga rayat kanyak, nga masapol nga, ikatem ti sapatos mo, dapat nga ready ka nga, mga rayat kanyak no, sa bali ti kwek iti swimming pool. So nga, mapagka nagsukat. Apang ka nagsukat ka, umay nakbantayan niya agdigos. Kayat ti adu nga kakadwa, duwata lang ti kayat ko. Kinuna namanen sa nagkatkatawa. Talaga nga kalog na angaw ni Yvette, Manong Robert. Di ka nga tamamati, pagayam ko, kasla tumuknot sa dilangit, tiragsak ko. Kadagiti angaw kanyak ni Yvette. Ngem ti ayan na nga pagdaksan, siyakmet ti matameme manong, awan ti maisaok. Agingga nga napilit na nga napan nagsukat. Simrekak nga ro iti banyo ti ayan mi nga nanganan, ket nagsukatak. Idi rumwarak kabsat, nakitak ti panangkita kanyak ni Yvette. Nagsabat dagiti matami ket dita nga inangay ko ti kasasamitan nga isem ko. Tapno ismakmet ni Yvette. Wow! Guwapo! Oh, Mekan! Umaykan tamapantan iti swimming pool. Awan ti umumay ka da kayo Kinunana. Talaga nga saan kami nga umay. Gaputan nakapudpudot pa ilaeng. Dakailatan di ba pa nagkanag. Agpalag dita swimming pool. Uy, adamit siya di si Kigna. Diba? Kinuna namanen. Kabsat ko isuna mismo tinangguyod kanya. Wenno nangigem iti dakulap ko. Ket kinibinnak nga mapan kami iti swimming pool. Anyan kabsat. Kasla makurkuryente ti si bubuke labagik. Iridedi nga gundaway. Wen Manong Robert. Kasla makurkuryente ti bagik ken jak mailawlawag. Tiragsak amariknak. Makadanon kami di swimming pool, Manong Robert. Bigla nga inikat ni Yvette. Tiroba na. Wenno ti kagay na. Ket ditoy nga naibaskag ti nakasipsip po kelabagina. Dagiti naka wawawas na ken nakapudpudaw nga lupuna. Tinabak na nga barukong na. Titingid na nakapudpudaw kabsat ko. Day di kuryente nga agsaysayamasa mi ti bagik. Kas laging gineden ti panangyarig ko kabsat gapu ti dalugudug ti pusok. Nga jakam mono, anya ti kayat na nga sawen. Kas laak metten, aggurigor nga di agbara, iti day di agundaway, Manong Robert. Agingga nga timmapog iti swimming pool, ket adaddan nya maaninawam ti lapsat na. Oh, talaga ka di nga di ka agdigos? Sanak nga kayat nga kadwaen? Kinunana. Dimit ay bantayan ka lang. Adak nga rin dito tapno bantayan ka sa angket nga umay makidigos ken ka. Ngem kayat ko nga agdigos ka. Kasano nga rin ti panangbantay mo kanyak no dakamit dito sangat. So nga umay ka dito tano jak maibturan ti panaglangoy wenno jakam mo wenno malmesak insigida nga maalawnak. Kinunana. Napilitak kabsat. When inikat ko ti sandal ko ket timmapugak met iti ayan ti swimming pool nga ayan ni Yvette. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasa deti surat nga patulod ka datayo ni pagayam tayo Franco. Padaanan nyo yung tunubigat, tituloy, dito yung pakasaritaan ti biyag kinayat na. Adan to ka di mabukel nga ayan ayat, kinagbetan da Franco ken ni Yvette. Masungbatan dito yung saludsud, babayan ti patinayon nyo, nga parang dinge, gaging ganay ti may lipas tayo dito yung surat, papagayam. Dito yung nga rin ti pagayam nyo ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control,
ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin din natalinaay nga malem, ti Lunes te amin sa pada, agyaman kam tingay panagbuya kin panagdingay gini programa, Tina Palabas. Tina Palabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.